Ke Bayaprok norok nugu salni saltam sekhangni kaisa incident chung nukha pani sago ni je incident oro joto nukha khayo nukhana nei o tamo incident chung joto no media rogo news channel rogo nukha Bayaprok ke o je incident tabuk buini bosong bororok 40 to 50 families omo hairok forest reserve government ni je area o jaga no borok capture khai aro borok taburok singlai tent singlai ne aro thangai asugui tongole borok scoop mangkhangke government ni kuno reaction krike borok aro no asugui ekdom permanent aro no tonglai sine omo hai no borok ni je one sok aro o incident no nugui kaisa agini sekangni kaisa incident na muito mangkha borok muito da mangkha mang saime ba bro ge o kongno khusana bagui ang tini phaimani mo hai incident rok no chung laite ke pogui thangnaya ofuro ang college pori tongo ge ajarawo kunjobono chini borok rok kwbang man prai 1-200 family haingano aro thangai chini bubagra rok ni jaga no raja ni jaga no nalaina henei bor aro thangai nok thuk tangi tongile mani o je incident norok moito mangkhana ang samani jagolo khakhayo gake norok wansugini di Bayaprok o mangpili bai tabuk ni je mangpili chini busango tabuk je ketal mangpili kai phaimani ar afroni chini borok kunjobono area o thangai nai nok tangi dongi mani jaga nana hanai oro kaini mangpili chini busango kasai phaiba Belaino juda o je kaini mangpili Belaino juda kaisa mangpili angkhe chini borok rong no amsike latha charge woi burai chara kinya amsake sepragui arone khari rohorga ge tabung ni je chini ketal chini busango mangpili kasai thamani ke norok nugu ni mangkhana government ni bomo hai one shock ma borok ni bomo hai slow reaction kono action kari reaction kari kunjo bono je fro chini borok rok thangai nai nok tangai tongile mani baksa ba fridge tv gas chula amo hai rok kwbang mano Belaino expensive mani rok dami mani rok talangi bor oro tongi mani chini borok na ofro police tsr roi even public local o jagani local public rogo police station no logiri oi borok chini borok na hairani khaika suprakha thagna pregnant buri rok suda yoglia amsake latha charge reine chini borok na pura arone tikai ri rohor ge tabuk chini busango je mangpili phaimani norok nogoi ni man ge borno khatangi seprak maya borno khatangi call ke sawine te sai roho tangi borok latha bo charge riya kono action bo korei roma bo korei abro wansuk tai klai o jaga no ni government ni je mokol borok ni nazariya borok bo angle on nai bomo haike shason khai chini bagi ke one kind of chini bagi ek prokar shason chini bagi juda borok bagi juda jung bai je behavior khayo borok bai ke o behavior khai manya ge tabuk to borok a jaga ni ke naidi borok ni target borok ni planning tamo jung kaham ke wansong na borok ni planning kha hai borok forest reserve area o tabuk omo haike thangi chongwi khang kai government ni mokolo kalainai government thangnai borok no singnai tamo o jaga o borok ma tongya phano borok ni target kha omo kaisa recording nai recording khang ke borok ni tamo borok je manthai sokthai manna bagai nok phan borok dabi khaise nai chuno ba jaga phano kubun jaga phano chuno borok kubun jaga phano borok jaga marnai eba financial help phan borok manai je phano mangsa manai amo hairok borok ni je one shot gake tabuk borok Achomsa biyangni phai do jaga ni jeng teu sai mangkha through media borok ni I card tongo Aadhaar card tongo ration card tongo ge borok ni jaga si puri rukhai rohor jaga hungkai o I card Aadhaar card ration card bo jaga ni phai omo kaisa questions phai jing bus bo jaga ni phai naki borok ang phata ni phaima da phata ni phaina siring sorok tongkha tabu khai government ni jaga nana bage borok o chokli khai hai phan ngiman bole yomon chung dalai khen one shot khai omo dalai khen serious matter focus khaya no borok no ruklai rohor sabo ruklai rohor biyang ruklai rohor thani chingtang media ro kon rugya amorok tang media rom jaga gebang norok tang one shot biyang ni phai kena borok sabo Bayaprok tini video asuk jarano norok bai teibu malai phinai tei kaisa kubun video balai khen ham